yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai ninghtoi rai u ga ngu shakram ai. Daput rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, Hkum Hkrit ngu ai ga baw hta rau sha anhte mungga hta n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 26 kaji 33 de 34 hpe hti na re. Shaloi Petru htat nna, nlang hte gaw na a lam myit kataw mat ma timung, ngai chyawm gaw galoi kataw lu na n rai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu mahtang, nang hpe ngai teng teng tsun de ga, dai na u garai n goi yang, nang ngai hpe masum lang nyet kau na rin dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai gaw ndai mabyin gaw anhte yawng chye ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe sa rim la na shana, shi hpe rai n sa rim la shi aten, shi sape ni hte rau naw nga taw nga ai aten, shi a mabyin lam ni hpe shi a sape ni hpe tsun ai. Dai aten hta yawng hkra hte gaw myit kataw ai, myit n pyaw ai. Rai timung, ndai gaw Petru gaw tsun ai. Yesu tsun ai hpe na ai a marang hta nlang hte gaw da myit kataw ma ai, myit n pyaw ma ai. Rai timung da, ngai chyawm gaw galoi kataw lu na n rai, ngai gaw galoi myit n taw ai. Madu e, nang hte rau ngai galoi mung rau nga na, ngai nang hpe tsawra ai, ngu ga rai nga, ngai nang hpe tsawra ai. Kaja mung Petru gaw Yesu hpe grai tsawra ai wa rai. Grai tsawra ai ngu na nan shi nan nan yin Madu Yesu a man hta shi yin la ai rai. Rai timung, ndai gaw, kaja wa tatut byin wa shaloi, ndai gaw gaw tatut rai n byin shi shaloi gaw, Petru gaw tsun ai, ngai gaw galoi ma myit kataw na n re, ngai n hkrit ai ngu hpe n hprawng ai, dai hku tsun mayu ai. Rai timung, kaja wa Yesu hpe sa rim la nna woi mat wa ai shaloi, Petru mung hkan nang nga ai shi, Yesu a hpang de shi gawngwi ngwi hkan nang ai. Yesu gaw shi hpe hpa tsun ai ta? Nang hpe ngai teng teng tsun de ga, dai na u garai n goi yang, nang ngai hpe masum lang nyet kau na re. Petru hpe dai hku tsun ai. Dai hte maren, Petru mung Yesu hpe rim mat wa hpang gaw gawngwi ngwi hkan nang ai. Shi hpe mu ai ni gaw, o, ndai wa gaw Yesu hte rau hkawm ai wa rai nga ai, Yesu hte rau shi nga yu sai rai nga ai, ngu nna shi hpe mu ai ni gaw dai hku tsun ai. Dai hku tsun ai shaloi shi gaw Yesu hpe kaja wa sha gaw rai, nyet kau ai, ngai n chye ai, ngai rau hpa n seng ai, nyet kau ai. Mi shawng daw de shi tsun da ai gaw, ngai galoi mung myit kataw na n re. Ngu majaw, Karai Yesu hpe shi galoi mung n dang na n re, nyet kau na n re, galoi mung Yesu a maga de ngai tsap na ngu ai masa lam gaw shi tsun ai. Rai timung, kaja wa tatut byin wa shaloi, Yesu hpe nyet kau ai. Masum lang, Yesu tsun ai hte maren masum lang nyet kau ai. Yesu a hpang gaw shin aten law law hkan nang nga ai Petru, kaja wa ahkyak wa ai shaloi, Yesu hpe nyet kau ai. Hpa majaw Yesu hpe nyet ai ta ngu shaloi, shi mung rim hkrum na tsang ai majaw, shi mung si ra na tsang ai majaw, shi nyet ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mi hkum hkrit, Yesu a majaw nang hpa mi byin yang byin u ga, hkum hkrit, galoi hkum hkrit, Yesu a marang hta nang jam jau hkrum na i, hkrum u ga, hkum hkrit, Yesu a marang hta nang kaya kahpa hkrum na i, hkrum u ga, hkum hkrit, Karai Kasang anhte hpe galoi n kabai da ai. Kaja wa Petru gaw Yesu a hpang gaw shaning law law shi hkan nang ai rai timung, kaja wa ahkyak ai aten, ra ai aten, Yesu hpe shi yin la na, shi hkam la na matu hkrit ai. N gwi yin la, re, Yesu hte rau ngai rau hkawm ai re, rau nga ai re ngu na shi n gwi yin la, shi nyet ai Yesu hpe. Gade lang nyet ai, masum lang nyet kau ai re. Dai yang dai ni anhte gade lang nyet kau sa ta Yesu hpe, Karai Kasang hpe? Kalang marang dai ni anhte gaw, nawku jawng sa nga ninglen, Yesu hpe nyet kau ai aten law law nga ai. Nawku lawm ai, mungga hkam la timung, masha hpe madung da na hkam la. Ndai sara mungga htawn na, e, ngai dai sara hpe n kam madat. Dai ni gaw ndai sara, e, ngai n kam sa sai, dai ni gaw. Ndai gaw hpa de bung ai ta, Yesu hpe nyet kau nga ai. Na a myit masin kraw lawang hta gyit hkang da ai lam nga ai, Yesu hpe nyet ai sha re. Yesu hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe tsawra ai nga na, anhte gaw n dum shami Karai Kasang a tara ni hpe anhte n hkan ai, tawt lai ai, Karai Kasang hpe nyet ai sha re, Karai Kasang hpe ningdang kau ai sha re. Hpa majaw anhte hkrit ai, hkrit ai, langai hkum hkrit, jam jau yang jam jau u ga, Karai Kasang gaw ngai nawku ai Karai Kasang re, Yesu gaw ngai hpe hkye la ai wa re, nye Karai re ai ngu hpe, galoi mung anhte gwi gwi tsap ga, Yesu a maga de gwi gwi tsap ga, mungga hta gwi gwi tsap ga, galoi shum hkrit, galoi shum nyet kau. Kalang marang anhte gaw, misa tsun sai hpa nawku sa nga ninglen, mungga hkam la nga ninglen, myit masin chyinghka pat kau ai ni law law nga. Ndai gaw Yesu hpe ningdang ai ni, Yesu hpe nyet kau ai ni sha rai nga ai, nyet kau ai hte bung ai. Dai majaw ni anhte langai hpe na asak hkrun lam hta dai hpawt n-gun jaw mi gaw hkum hkrit, Yesu a matu rai yang gwi gwi tsap ga, Yesu a matu rai yang jam jau yang jam jau u ga, hkum hkrit, gwi gwi tsap ga. Yesu a matu rai yang dai ni anhte na asak aprat hkrun lam ni, asak jaw ra ai madang de du yang du wa u ga, galoi shum hkrit, Karai Kasang nang hpe galoi n kabai da, Karai Kasang nang hte rau rai nga ai. Madu gaw nang hpe galoi mung makawp maga na re. Petru gaw Yesu hpe nyet kau ai, myit malai lu ai, myit malai bai lu ai, kaja wa bai kayin wa ai, myit malai majing hte hpang jahtum gaw Karai Kasang grai jai lang ai, sape tai wa ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung Yesu hpe nyet kau ai aten nga sa na, myit masin chyinghka pat kau ai aten nga sa na, mungga hpe sara n jaw ai aten anhte kaw nga sa na, mungga hpe n kam madat ai aten mung anhte kaw nga sa na, myit malai lu ga, dai ni dai na kaw nna, Madu hpe sara jaw ga, Madu hpe shum nyet kau, Madu hpe shum ningdang, dai Karai Kasang hpe tsawra ai lam hkum kaya, dai Karai Kasang hte rau asak hkrung ai lam hta n-gun dat ga, n-gun bang ga. Kaja wa nang Karai Kasang hpe tsawra nna dai Madu hpe sara jaw ai sha, n hkrit n tsang, dai Madu a matu nang daw jau ap nawng ai lam yawng mahkra, nang na asak hkrun lam hta Karai Kasang matut nna chyeju hpe hkam la shangun na re. Mungga hte n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte a ntsa hta, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw lam woi ya u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.